re le lefapha la thuto mo bokoni bophirimagompieno re mo victory primary school mo sedikeng sa ngaka modirimolema mo mokhuruthamaga wa lefapha la thuto mme ntse tsao vola motsumi o ne a thankgololaum de-elections sa makgotla taolo mo dikolong tsa rona jaaka re itse gore morago ga dingwa gatse tharo go tshwanetse gore goe ditlhopong gotlopiwe baemedi baeleng gore ba tle go dirisana mmogo le ba ruta bana ba rona le ba gokho ba rona le ba rutwana ba rona le lefaphalatlhuto gore dikolo tsa rona go ne le tsa maiso e botsitso gore e kgone go thusa lefaphalatlhuto mo bokondwe bo phirimang gore ha etla mo dipolong tsa bone ba khone go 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 improve ene le dikago tsa dikolo tsa rona jaaka re itse gore ke tlhoba boroko ba khone gore thusa re le fapha gore ko bofelelong re khonne go ka thusa dikolo tsa rona tse difarologaneng gore dinne le dikolo tsa leng rona le botsitso mme dikolo tsa rone go nne le gore go na le safety mo baneng ba rona ba ile ba rutwana mmo go le ba ruta bana ba rona mme ke tshe tshuno e ke le mokhuruta maga di bo khe makgotla taolo a eleng gore ke bone nthe ba tsamaisa dikolo tsa rona bontle ba thusana le lefapha la rona re re lebogile go tlala le seaatla le kamoso mme ba eleng gore ba le go tsa ka rulo mo di elections tsa rona tsa makgotla taolo mo ngwageng wa rona wa 2024 ne ke reketse tshwenu e ke ba eleletse masekgwe le matlhongonolo e bile ke a dumela gore ba tile go berekisana sentle le lefaphalarona la thuto gore re kgone go tsa lefaphalarona re kgone go le ba mo mmepeng ere mongwagong o o tlang ha go buiwa ka dipholo tsa rona tsa bana ba mare matlou e be ele gore le rona province ya rona ke nngwe ya di province le go di kgone go dira bontle mme ke na le tshepo entle e ho tle gore ka supporto ka tshegetso ya baruta bana ba rona ya barutwana ba rona ya batsadi ba bana ba rona makanselara a rona le baagi general ke a dumela gore re tla kgona go fitlhelela session tsi re se fitlhelele ya ka le fapha jaaka mandate wa rona e le go fa bana ba rona thuto e tsepameng ka le boga